Witajcie, drodzy widzowie. Witam też kolegów ze wschodu tak licznie nas wyręczających z patriotyzmu. W komentarzach stoicie dzielnie na straży, aby czasem i wam widzom podobnych eskapad się nie zachciało. Może i to mały sukces tego mojego amatorskiego dzieła. No ale jedziemy dalej, bez tego nie będziecie wiedzieć, co tam w Ukrainie w trawie piszczy. Jedziemy wgryźć się w ukraińskie Karpaty. Nie no, nie ma gór na Ukrainie. No co wy, tu tylko Stefan i Bandera. Tu nie ma infrastruktury. Tylko chatka drewniana i polna droga. I nawet ja tak sobie to wyobrażałem. Ale góry kocham. To i pojechałem to sprawdzić. Czwarta część to film drogi. Powolutku obserwując otoczenie, wbijemy się w te pasma górskie. I dotrzemy do kluczowych miejscowości. Tu będzie San Francisco kiedyś, ale na razie jest ściernisko. Pierwsze tankowanie zdradza mój talent do wyszukiwania najlepszych stacji. Takiej chujowej stacji. Ja zawsze wybieram te najgorsze. Były super stacje, nie, to teraz taka gówniana i będę tankował. No i pies leży na stacji, widzicie? To są klimaty. Amerykańskie. Молодец. Заказ. Pełna profeska. Kole wziąłem z lodówki, ale jest ciepła. Dopiero przywieźli agregat. To ktoś inny, a nie ja, trafi na zimny napój. Przy tej temperaturze zakupione napoje trzeba walnąć naraz. Nie ma sensu potem ciepłej lury pić z kufra. No to w drogę ku nowym wyzwaniom. Dobry. Na czerwonym. To chyba rozsadzony był. O! Ten. Ciekawe. Budownictwo. Ładnie na tle gór się budują. Wszędzie ładne nowe domki stawiają, zobaczcie. To nie jak na Litwie i w tej Estonii byłem. W tych chatkach drewnianych mieszkali. Tu każdy ma to, buduje sobie ładny, murowany domek. No każdy nie, ale budują, po prostu budują. Czego tam na Łotwie nie było widać tak. Czy na Litwie, czy w Estonii. Jakieś zakłady, coś. Może. Kolej. Pociągi jadą. Coś się dzieje. Patrzcie tutaj pozostałości po blokpoście, policyjnym punkcie kontrolnym. Tu się łapówek przewinęło. To takie miejsca pozostawiały niesmak u naszych rodaków w przeszłości. Stąd też do dziś Ukraina źle się kojarzy drogowo. Ale to przeszłość. Jakieś miasteczko. Trzeba otworzyć sobie kask, żeby nie zdechnąć. To miasteczko to takie obrzeża miasta Stryj. Jak najbardziej posiada polskie korzenie. Miasteczko jakieś. Mam tu wszystko nawigację po ich języku. No. To jest głupota. No przecież mamy polskiego Google'a. To na co są te cywilice? No nie mogę powiedzieć wam nawet, czy to już jakie to miejscowość. Czy to ten Stryj jest, czy nie. Przystanki pełne kobitek. Szaro i buro tutaj. Nie jest tak zawsze, jak zauważyliście. Ale takie miejsca optycznie mówią, że znaleźliśmy się w innym czasie, innym wieku. O, ale mi daje czadu autobus. Zwróćcie uwagę na krawężniki gdziekolwiek jadę. Zawsze coś tam pomalowane. Ile to więcej roboty z tym. No, ale u mnie w PKS-ie jeszcze z 5 lat temu malowali. To ktoś chyba jakiś rekrut, berkut. Na plakacie widnieje rekrut obrócony plecami do nas. A hasło to, kłopoty dopiero się zaczynają. Wiecie, taki propagandowy był. O, ile ludzi na przystanku, zobaczcie. To są obłożone przystanki.
tak jeżdżę po takich, no. To jest takie trochę no, dziadowskie, ale no idzie jechać normalnie. Nie ma tej może takiej pięknej drogi jakości. O, za tą drogą. A ta Łada Samara w sedanie była przewodnikiem przez długi czas. Facet cisnął ostro, a ja za nim. To jest sucha rzeka taka górska. Widać. I w oddali góry. No ładnie. Morze nie ma jezior, ani morza w pobliżu. Ale te strumienie. Bardzo często napotykałem z mnóstwem wypoczywających ludzi na tych wysepkach kamiennych i tym podobnych, ale to w innej części tej wyprawy. Ale się samochód zepsuł, to Łada jakaś starsza też. Albo jakiś zagraniczny. Czekaj. Łada. Jak w warsztacie z tyłu, w jakimś górniku takim. Teraz z dykty tam. Będzie poobstrajane flagi. Jak widzicie. Znowu mamy konkretny widoczek. Że się włączyłem. Wspaniały. Piękny, długi. Wysoki zjazd. Nic tak nie cieszy, jak krajobrazy napotkane pierwszy raz. Ukraina nie jest zdecydowanie w Polsce taka youtubowa, no egzotyka jaka by nie była. I to 3 godziny od naszej granicy, to jest precedens, no żelazna kurtyna, podgrzewana uprzedzeniami. Jakaś rzeczka, ale jaka to nie wiem, bo tu nie podpisują. No taka górska rzeczka. Ładę wypychują. Kobieta z chłopem. Ale jakaś po tuningu. No, mogłem tych ludzi puścić. No nie wiem, czy to były pasy, cholera wie. Ludzie stoją jak chcą. I przechodzą. No tak hop. Tu były pasy. A oni tam kawałek dalej, bo tu tak. Ukraińcy po pasach nie lubią chodzić ogólnie. O, patrzcie, jakieś pogrzeb może. Może i pogrzeb albo coś. Zaraz się znajdą znawcy ze wschodu i napiszą w komentarzu, co to za uroczystość. Normalnie pisało, że będzie fotoradar za kilometr, ale to nikt nie zwalnia. Nie wiem skąd ten znak. I czy będą jakieś... Będzie, czy w ogóle pozostałości tego radaru? Czy jak? Wszyscy zwolnią, a ja zostanę, bo ja... Nawet ciężarówka mi odchodzi, ale to jest miasto, to ile mam jechać? Wiecie, cześć. Jak ktoś na moto, to jeden zawsze bez kasku. Po truskawcu jeden ścigaczem jeździł z taką blondyną, super widok dla oka w sumie. Ogólnie też przez ten rok to się sporo zmieniło. W każdym miasteczku, wsi, szkole są eksponowane osoby poległe na wojnie. Rok temu było to praktycznie niespotykane. Rondo zadbane z kwiatami. Ale z uwagi na ten billboard w lewym rogu, równie dobrze może to być rondo niezgody. Patrzcie, jakie ładne jezioro. Tak wszystko ładne wystrojone, wszędzie jakieś pomniki. Cerkiew oczywiście piękna. U góry. Cerkwie to są, no wszystkie są ładne. No, jaka by nie była. Zobaczcie, jaką mam autostradę. Bóg ile chcę jechać, ale ja tam sobie jadę tak do Słówki. Ja się nigdzie nie spieszę, że to muszę 200 jechać, ale dałoby radę i 200 tutaj. Za jakąś starą Ładą jadę, a za mną górki. Nic nie widać. Tutaj się trzeba przeżegnać. A stop zrobić. No jeszcze nie robiłem tego, że tej sprawy. Obwiedzienność.
Kurde, ciągle się wydaje, że ludzie idą. Te figurki tak stoją. O, tutaj też i kobieta stoi, i figurki. Trzeba przepuścić, trzeba przepuścić. Zobaczcie, jaki wszędzie żywy ruch jest. Też kobitki coś sprzedają. A tu zobacz, jaka łada, zderzaki na sznurek. Istne jaja. Stare Polo też, to ciężko zobaczyć takie coś. Nie, to Fiesta jest. Jeszcze z 70. ta jedynka, MK1. O Boże. Samochody to naprawdę można w użyciu zobaczyć takie, które się z dzieciństwa pamięta. Tu jakiś modelik ładniejszy. Tutaj z lewej strony to fabryka paneli. Chyba o ile się nie mylę, Swiss Krone. Krone czy coś takiego, taki szwajcarska nazwa. Wiem, że to są panele podłogowe. I naprawdę, no mega duża fabryka. Także jak ktoś takie panele kupuje, no to właśnie z tego miejsca. I tu chyba wszystkie kooperują, czy coś tu drzewa pełno leży do tej fabryki. No, jadą normalnie na ostro z koksem, z tymi panelami. Za sobą mam takiego T6 czy T5 Volkswagena z czerwonym krzyżem na naszych polskich numerach. Widziałem warszawskie WW, tablicę jedzie za mną. Ale jakiś taki w moro jedzie, nie wiem, może to jakiś podarek. To niekoniecznie musi być polski, no ale chyba nie miałby polskich tablic podarowanych już chyba. Nie wiem. Jak cmentarz cały wyflagowany. Okropnie miejsce wygląda. Jak widzicie. Co wam powiem, to eskorta takiego to już dawno nie widziałem. Forda, to mój tata takiego miał, ale jeszcze starszego. Ale naprawdę piękny. Zobaczcie, oko za oko. Elegancko. I wszystko, światła takie, żaróweczki, no cuda. Jakaś większa miejscowość taka. Muszę wstać, bo nie wytrzymam. O Boże. No tutaj to taki typowy socjalistyczny realizm w architekturze. Pod górkę. Lubię tak na niebiesko-żółto malować sklepy. Często. O, tu cerkiew. Cały czas pniemy się w góry. No już jest po prostu górsko. Czuć, że tak na tej szóstce to za słaby bieg jest, no. O, jaki widoczek tutaj. Za krzaczkami. Już jest wysoko. Robi się właśnie to, co się lubi. Czyli fajne widoczki po drodze. Z każdym przejechanym kilometrem krajobraz staje się coraz bardziej malowniczy. A to, co zobaczę podczas tej podróży, to tylko niewielki skrawek tych przepięknych górskich regionów. Wiem, że będzie jeszcze wiele do odkrycia w przyszłości. A każda wyprawa przyniesie nowe, zapierające dech w piersiach widoki i niezapomniane przygody. Kilka regionów nazywanych jest ukraińską Szwajcarią. Często porównywanych do Szwajcarii ze względu na ich piękne krajobrazy, góry, doliny, rzeki i jeziora. No to już mi się podoba, naprawdę. Jak się coś takiego widzi przed sobą, to człowiek wie, że gdzieś jedzie konkretnie, że gdzieś, no. Jest piękny krajobraz i tak dalej. Cieszy to człowieka. No tak się jedzie gdzieś do jakiegoś miasta innego, no i co, miasto się zobaczy. Ale natura to natura. Jeśli chodzi o te górki i tak dalej. Centrum mamy. Łada na pierwszym planie. Arealus jakie miała z takim ET. Takie wklęsłe. Tu prosto, uważajmy. O, krosy, dużo takich motorków widzę. Mają. O, tutaj widzicie?
Są tych też takie w mieście, w każdym mieście jest takie upamiętnienie tych, co zginęli. To też idzie jakiś żołnierz z prawej strony na przepustce, taki starszy w moim wieku, czyli taki 40-50. No, przeważnie tacy walczą najwięcej. 3,8 mam spalanie. Już trudno w to uwierzyć. Jeszcze to na tych trasach u nas w Polsce to mam po 6. 5 no to taki standard jest 5, a tutaj 3,8, nie? No bo to się tak jedzie, o jak jadę. Nigdzie na nie zapieprza. To naprawdę spalanie jest piorunujące. 188, co ja już miałem pusty bak, to tu dopiero jedna kreska ubyła. Szok. Za bardzo wieje. Tesla wszędzie musi być. O, ładuje się ładowarka. Widzicie, ładowarka nawet jest. To u nas w Polsce to tak hop nie jest. U mnie to tylko na stacji. A tutaj w mieście. Znaczy na wsi gdzieś poza stacją benzynową. O, kościół katolicki. Ale zaniedbany, no właśnie mówię. To może być, wiecie, taki po naszych. No podoba mi się, no fajnie się robi tutaj, jest naprawdę już tak miło pod tymi zboczami tych gór sobie tutaj pędzić tenerką. Jak ładnie woła ten. Już dawno nie widziałem takiego czegoś. Ale jak to zawsze wychodzi dobrze. O, do sprzedania chyba. Jakiś takich terenówka. No, gitara. A tu jaka reklama z gościem, z chłopkiem stacji benzynowych. A stacja na stacji jest. No ale ja nie pojadę, bo to nic mi nie wejdzie. To gdzieś pół darmo jechałem. Zobaczcie, jaka ładna stacja. Jak gdzieś w Austrii. Kto by to powiedział, że to na Ukrainie jest. O, piękne góry, skały. Widzę tam. Fajnie, fajnie, podoba mi się, no już jestem zadowolony już, jak tu, gdzie jestem dzisiaj, to już uważam, że mój plan został wykonany, żeby zobaczyć właśnie jak na Ukrainie jest mniej więcej w górach. Oczywiście najlepszy plan dla Was i dla wszystkich to jest jechać samochodem na więcej dni z rodziną i jakieś tutaj szlaki i takie wodospady i tak dalej pozwiedzać, a nie tylko tak jak ja. Na pewno nie jeden zapalony pasjonat gór już nieraz odwiedził tutejsze szlaki. W końcu to rzut beretem od Polski. Ale dla ludzi takich jak ja Kowalskich to egzotyka, zupełna nowość. Różne wodospady, potoki, majestatyczne wiadukty kolejowe. Na pewno nie zabraknie miejsc do wędrówek z rodziną. Mógłbym o tym nie wspominać, ale sam bardziej spodziewałem się zardzewiałych łańcuchów albo zaniedbałych, niebezpiecznych wyciągów, no, jakiejś porażki. A jednak infrastruktura mnie zupełnie zaskoczyła. Bardziej w 5. części Wam to pokażę. Tam są skałki, tam jest rzeka płynie, ale jaka fajny, jaki ten uskok skalny, taki pionowy. O tam, zobaczcie. Cudne. Tam płynie rzeka, po prostu wzdłuż jakiejś rzeki płynie. Jedziemy. O, taka furmanka konna. Wszystkich. Zobaczcie, jaki budynek ładny.
Hotelik też taki zdobiony jak gdzieś w Bawarii. Dworzec PKP z prawej strony, bo widzę pociąg jedzie. No dzieje się, dzieje. Jak widzicie. McDonald's. Cały czas coś trzeba uważać tutaj. No, niestety to... No jest na co popatrzeć i tak. Hotele, nie tego. Tu jakaś cerkiew. No jest naprawdę na co popatrzeć. Tu jakieś tam stare jeepy. Razy, tu dziewczyny, tu tamto, tu sramto. Cały czas coś się dzieje. Zobaczcie, jakie piękne hotele. Kto kojarzy w ogóle Ukrainę z górami? No kto kojarzy? No nikt. Po prostu nikt. Ale oni tutaj, jak nas przyjmą, to już będą mieli tak drogo, że nikogo nie będzie z nich stać. Ani nas już, ani ich. Tylko Niemcy przyjadą. Wiecie, o co chodzi. Także lepiej, jak za dużo ludzi nie wie, jak jest. Muszę tu sobie trochę poradzić z tym korkiem, bo on jest tutaj najgorszą sprawą moją dzisiaj. No i widzicie, ile ludzi, wycieczek, wszystkiego. A jak się napisze w komentarzu: o, na Ukrainę jadę, to zawsze tam jakieś takie komentarze ktoś napisze: gdzie tam jeździć, to wstyd, turystykę uprawiać, że wojna jest. No przecież tu normalnie ludzie wypoczywają. Oni się cieszą, jak ty przyjedziesz i patrzą: o, z Polski ktoś przyjechał, już się coś zaczyna, no że ktoś przyjechał. Się cieszą z tego. Ale tego nikt nie rozumie. Na tych grupach na Facebooku: nie, na Ukrainę nie wolno jechać. Gdzie tam jechać, tam wojna jest. I tam się wypoczywać, turystykę. O, zobaczcie, z namiotami, no zobaczcie, jakie mosty. Jak pięknie. No takiego czegoś nigdy nie wiedziałem. Tu gazik, tu most. No coś pięknego. Nie, ale nie jechać na Ukrainę, nie wolno. Tyle już atrakcji różnych turystycznych, to by się osrał człowiek. A nie jest to przecież daleko od granicy. Miejscowość, którą mijałem, to Jaremcze. To urokliwe miasteczko w ukraińskich Karpatach. Znane z malowniczych krajobrazów, wodospadów i drewnianej architektury. Jest popularnym ośrodkiem turystycznym. No ja tutaj to przyjadę wam, to jest drogi film, ale jeśli chodzi o te szlaki i wodospady, no to jest Meksyk. Zobaczcie, wszędzie gaziki, jakieś tam wypożyczenia, bo cenniki są na nich. Nie? No się dzieje, po prostu się dzieje. To jakiś żołnierz. Już nie wiadomo, co tu siedzi. Ale zobaczcie, ile do wypożyczalni gazików i gdzieś pewnie można offroadowo jeździć. Nie wiadomo, czy to on przewozi. No, naprawdę jest grubo. I nie widzę żadnych parkometrów, ani nic, żeby łupili na kasę. Tymi gazikami to raczej oni wożą na wycieczki. Romantik hotel. Piękny. Jakiś tunel będzie jeszcze. Kurde mać, to jak w Szwajcarii. Nie, to na pociąg jest. Zobaczcie, jakie skały. No jest zajebiście po prostu. Też na kolumnach stoi takich. Coś wspaniałego. Fajna traska, no. Ja pierdzielę, co za widoki, zobaczcie. Jak wysoko tam ludzie mieszkają. No ja pierdzielę, no nie wiadomo gdzie patrzeć. Jak ja kocham góry. W Polsce to już po kilka razy byłem. To wszędzie wszystko już w tej i nazad znam. Z wszystkich stron. Czy w Zakopanem, czy gdzieś to. No szkoda gadać, no już tyle razy byłem, bo ja. Ale no tutaj, tam jaki wąwóz. Ja pierdzielę, jak tu jest pięknie. Coś wspaniałego. Dobrze, że jeszcze mi pogoda pozwoliła to nagrać.
Kurde, jeszcze pół godziny, czy 40 minut tej jazdy tutaj. A tam jeszcze dalej się jedzie, dalej, tam jest jeszcze lepiej. Ja mam tak na środku tych gór. Nocleg w tym tam. Furkami się tu pchają różnymi, ale niech mnie wyprzedzają, aby mi nic nie zrobili. O, to jakiś most tam. Takich mostów nieczynnych całe mnóstwo. Pomyślcie, jakie foty z motorkiem można porobić. Aha, na Ukrainie nie ma takich zakazów wjazdu. Gdzie dasz radę, to jedziesz. Ale do czasu, aż do Unii wejdą, to wtedy wiadomo jak będzie. No zabronią wszystkiego. Tunel znowu, kolej i ledwie koleją, jaka fajna podróż tutaj po tych Karpatach, bo co chwila tunel widzę jest. Same dziury, no. Także kolej jest nieźle przekuwana, jeszcze nie wiadomo za jakich czasów. Strumień taki dosyć dziarski jedzie, także może padać, po tym też można poznać. I koloryt ma taki duży, także osady ma deszczowe, znaczy deszcz zebrał. O, widzicie, tutaj z prawej strony tunel wpadał gdzieś tam w zbocze. Jak on tam w zakręcie idzie, ten tunel? Tak jak droga? Nie wiem. Takie te krzaki zarosłe, nie? To jest tak... No ale to no dziko jest po prostu. Dziko. Taką koleją czy autobusem to wszędzie dojedziecie, bo tu ludzie w dużej ilości korzystają. To jest wiele połączeń i podobno komunikacja jest bardzo tania. Groszowe sprawy. Zobacz, ten budynek robi wrażenie. Drzewa rosną. Taki komuś się inwestycja nie udała. Wszędzie są kłady chyba do wypożyczenia. Takie używane stoją. Także sobie pomyślcie, jak się można tutaj przyjechać zabawić, bo to tutaj wypożyczyć kłady, a u nas w Polsce to pamiętajcie, to są inne pieniądze. Na pewno no też swoje trzeba zapłacić. Jak będzie gdzieś możliwość, to ja powiem wam. Ale na pewno nie tyle, co w Polsce, nie? Czy tam gdzieś indziej. To być może to jest na nasze pieniądze, takiego Kowalskiego, no. Co ja zawsze mówię, to jest wszystko okiem Kowalskiego. Ja tutaj wam pokazuję. Zobaczcie, jaka łada zabytkowa ładna. Kurwa, do jedynki aż zeszłem. O, tu znowu zobaczcie, kłady do wypożyczenia. Kurde, no to gdzie tu nie jechać, jak nie tu? Jeszcze 23 minuty. No, jeszcze się uparli na malowanie pasów, widzę. Stąd. Tam autobus stoi, gdzieś most jakiś dziurawy był, a nie ma go. No, już nie chcę ich wymijać, tych biedaków. No tu kur... Aha, to jest oni ten. Łada, taka przekrzywiona. No tu jakiś sprinter zardzewiały. A co tutaj? Rzeczka. Jak na Alasce. Ale fajna, zobaczcie, wszędzie są te kłady. To nie może być drogie, bo nawet sama konkurencja to musi wytworzyć to. Takie 4-osobowe widziałem były. Zobaczcie, i te gazy wszędzie tu z boku stoją. Ile tu muszą wypożyczać tego i to myślicie, że to... No ciekawe, ile to kosztuje. Szkoda, że wam nie mogę tego powiedzieć teraz. Wszędzie, zobaczcie, tu znowu kłady. Ktoś, zobaczcie, ale teraz coś powiem, co was wkurwić może, ale to my musieliśmy kłady kupować
wiecie, wysyłali kłady na wojnę tam, dla żołnierzy, żeby mieli, nie? A tutaj co chwila po 10 stoi. Wiecie o co chodzi, nie? Zobaczcie, tu kład na kładzie. I nikt ich nie zmobilizował, tych kładów. Także to akurat jest podejrzana sprawa. To sami widzieliście. A od nas gdzieś tam widziałem, że kłada podarowali. No i oni mają tam, na te wojsko też ma te kłady, to nie można powiedzieć, że nie mają, ale jakby jeszcze im brakowało, to mają tutaj dosyć. Tak ogólnie, serio krosy i kłady na froncie są wykorzystywane. Zobaczcie ten fragment filmu, w tym wypadku Rosjanie. I nawet motory są też często stoją, także te motorki takie też różne są, 300 jakieś, nie wiem co to za marki, bo się nie znam na krosach, też do wypożyczenia. O! Takim jeżdżę autobusem u nas, też czasami. Chips! Można przydusić trochę. Mało wiele, no. Do tego, co się powoli jechało. Trochę ochłodzi chociaż człowieka. Te cienie tak przesuwają się na tych górach, no bo jest tu chmura nad nami, ale gdzieś tam przejaskrawia się. Fajnie to wygląda. No przyjemnie się jedzie, to nie chodzi o żadne prędkości, ale same to otoczenie. No. Czegoś takiego szukałem właśnie na Ukrainie, no bo w ostatnim filmie moim to była nuda po prostu, krajobrazowo. O, tam jest jakiś duży szczyt taki widzę. No nie wiem, może z tych najmocniejszych. Tam nie wiem jak on daleko jest, ale to może jeszcze zbadam. Będzie internet, prąd będzie. Pobadamy to. O, zobaczcie, widzicie? Jadą z wypożyczania, czy co tam, ja nie wiem. Te gaziki. O, jakie domki kolorowe. Kłady. Tyle kładów to jeszcze w życiu nie widziałem. Jak żyję? To wam powiem, w takim krótkim czasie. A tutaj co to za zakręt? Jakiś ostrzejszy. No ale na motocyklach no nikt tu nie przyjeżdża, bo młodziej to są albo na wojnie, albo gdzieś tam w Polsce, albo gdzieś indziej. A tak turystyki takiej nie ma jak moja. To u nas to już by był motocykl na motocyklu tu w takich okolicznościach przyrody. Uważaj chłopie. O, coś tu się dzieje. No, znowu jest stacja, także stacji to jest 15 km, muszę zapamiętać ta stacja, jakby coś. Widzicie, wszędzie restauracje, wszystko. Parkingi czy coś za darmo, można wszędzie postawić, czy tam były takie miejscowości, czy srakie. No
No i jedzie się fajnie, szosa równa jak stół. Zakręty, widoczki. Ja jestem z nizin, to dla mnie to rewelacja. No widać, że jest ten biznes. I kosiarki czy coś. Allianz. I Tesla, oczywiście Tesla. Tesla to od cholera jest wszędzie. Tu znowu potok z lewej strony. Tam jak sobie ludzie fajnie basen mają. Wypoczywają. Tu na dole przy potoku. Też fajna miejscowa, taka. Na chilling, jak to mówią. Jak jakaś większa grupa na motorku by przyjechała. Rozmawiałem z Ukraińcem o Odessie. To on powiedział, że Odessa to jest dla Ukraińców, to są Malediwy, mówi. To się nic nie różni cenowo. To jest czy tam, czy na Malediwach ta sama cena, że tak drogo tej Odessie, że tam on, no nie ma po co jechać, no po prostu, chłopak mówił. Tam może był tam z parę razy, ale nie stać go. Ten mój odpiwek wczoraj. Ale jak wklepiesz Odessę na bookingu, to się idzie za głowę złapać, jakie warunki, za jaką cenę, ale to tylko dla nas Polaków, tak tanio, w porównaniu do cen u nas czy w Chorwacji. Wszędzie apteki, wszystko. Gdyby się człowiek martwił, ktoś czy apteka będzie na Ukrainę pojedzie, czy jakby się dzieciakowi co kupić, czy coś. A apteka na każdym kroku. No i kwiaciarnie, tu mają bzika. Nawet przez taką miejscowość przejeżdżałem i kobiety młode, z 3 z jednej strony i 3 z drugiej, stały i sprzedawały takie gotowe bukiety już miały, że samochód się zatrzymuje, bukiet i haps. I dalej. Mają tutaj bzika, naprawdę na punkcie kwiatów i kwiaciarni. Także tu kobiety chyba kwiaty często dostają, jeśli chodzi o te sprawy. Widać, że to jest naprawdę taka gruba moda. Dziewczynki sprzedają jagody. No ładnie. Dobrze, jadę prosto, ja. No wszędzie tam już gdzieś trekkingują. To są, pamiętajcie, góry, to i są jakieś szlaki i jak mówiłem, i wodospady. No, obserwowałem kiedyś sobie, to naprawdę jest. Tylko że to ja sam nigdy nie pójdę. Jakbym przyjechał z dzieciakami i z żoną, no to człowiek by chodził. Po prostu łykał to, nie? O ja. Ja was ogólnie za tą plamkę brudu na obiektywie przepraszam. No życie. Widzicie sami, no czy jakiegoś dziadostwa tutaj się dopatrujecie? No wygląda tak samo jak w Czechach, jak byłem w Szwajcarii czeskiej. Nie ma nic po prostu gorszego w tym. W tych tutaj teraz, jeśli chodzi o takie, jak te takie łady stare jadą, ale jakieś światła mają, jakieś full LED. Już tak jaki potok leci z góry. O. Jakieś rysuneczki, tutaj się coś buduje znowu. A dopiero pamiętajcie, jedziemy, to co tam się będzie działo, to podejrzewam, że aż mi oczy z orbity wyjdą. Także tutaj jeszcze do finału jest parę minut. To dla was będzie chwila, ale to dopiero zobaczycie, co się odwala. Zo jakieś się zareklamowane. Ładnie sprawy. Ciekawe. Gdzie tam się jedzie? No to taka jest smutna droga. Smutna. Aż się bam, aż się bam. A to jeszcze 7 km czy 8. No ale sznur jest. Za mną samochodów i przede mną. Ale szczyt tutaj jest pod nami. Tu może być podejście do jakiejś dużej góry. A tak stromy tam był. Nie wiem, człowiek nie zna tych gór. U nas to wie, że to Śnieżka, to tego. A tutaj nie wiadomo.
Ale gdzieś jest jakieś podejście, te samochody tu stoją, bo naprawdę tu blisko tak gorywał ten szczyt. On na rowerze jedzie, także daje radę i na rowerze chłop. O, tu jaki potocik, potok raczej. O, tu też parking jakiś. Ciekawe, czy za to kasują, no chyba. O, jaka tam skarpa była. Tu jakieś jezioro reklamują, czy basen jest. No. Ładnie. Ciemno się zrobiło. Zaraz będziemy. Jeszcze korek jest zaznaczony, bo na czerwono się świeci. Tak się dowiedziałem kiedyś. No, asfalt tu się trochę gorszy zrobił, ale ogólnie cały czas był dobry. No, to, że nawet jak deszcz padał, to też tu śmiało stąd wyjadę i pojadę w piździet. O, jaki zapach od tego lasu. Nawet w kasku. Bawialnia dla dzieci była. No i tu to tak śmiesznie, jak u nas w górach, zobaczcie. Też straganów pełno. Takie miejsce. Dom do góry nogami. Wszystko jest na jednym miejscu. Tu dinozaury. Arka jest. O, właśnie pisało. Zobaczcie, tu jest arka w środku. Tu pisało, że jest zoo. I jest jak Arka Noego zbudowane. No, coś ciekawego. Istne jaja. Czego to nie wymyślą. No, jedziemy dalej. Już niedługo się będziemy wbijać w tą moją miejscowość. Naszą, tą główną. Sam jestem ciekaw, co tam będzie. Może tak wielkie nic, tylko kupa hoteli. Z tyłu mi tu jakiś Mercedes wariuje. Taki chuj wie, jaki to jest już. Kurwa, X, kurde już. Taki duży. I taki grill ma agresywny. Już. Ja pierdolę, ale tam cisnie. O! Zaczynają się jakieś hoteliki. Coś. Już pomału. Też ładny hotel u góry. Patrzcie, o tu prąd może być, bo tu w dzień jeszcze się pali prąd. Także tu chyba będzie dosyć. O, widzę, że zaraz będzie deszcz padał. Skończyło się. Sam raz w czas, jak to mówią. Szkoda. No chuj. 3,5 km w deszczu. Także nie zjeździmy dzisiaj tych moich miejscowości. Ja się tu na chwilę zatrzymam na tych kamykach i schowam kamerę. No i na koniec przyszło dupę zmoczyć. Oj, dawało ostro, piasek na drogę spływał i tak dalej. Ale spłynęło to po mnie jak po kaczce, bo zaraz będziemy na miejscu. Przyjrzyjcie się tym radiowozom policyjnym. Tu już niżej nie schodzą. Wszystko nowe w pick-upie. Tu to się będzie działo w 5. części. Miejsce już czeka na polskiego obywatela. Це до нас не хлябу, так?
Poczekaj. O! Що, трохи дощ? Idę tam do ciebie. Сідушку накриваєш, бо зараз намок, що протікає. Вже щось чути, ні? I tak nie będziemy się rozumieć, co? Trochę dobra. No. Teraz dopiero pada, nie padało, nie? Ні, це тільки що. Dopiero, no. Tak źle trafiło, nie? Ale przestanie padać, nie? Встань! Co? Dobry? Підотілим, що кошик. Ja z bookingu. Jestem z bookingu. Dobry dzień. Слухаю вас. Бронювали нове, tak? Ja z bookingu, nie? Chyba dobrze trafiłem, zobaczę, bo jeszcze różnie było. Polski? No, jo, to Nicoletka jest. Jest. Jest, nie. Reservation. Akurat padać zaczęło, nie? Deszcz. No, przepraszam. A nie było. Było dobrze. Teraz Teraz dobrze. 5 minut. Просимо. My name. Jest? To płańskie. A nie masz tam w tym w komputerze mojego imienia wszystkiego? Mam, no. To jeszcze raz tam chcesz? Jest. No dobrze. Jako testa było. Dobry? Dobry? Droga? No, po testy. Nie rozumiem. Nie no, na Teslę mnie jeszcze nie stać. He. 06. 24. A tutaj? Telefon. Aha. A to nie wiem jaki mam, bo to mam obraz. Teraz. Znaczy tu, nie? No, Matej Ukraiński, jest? No i to, żeby internet, to nie wiem jak to jest. Nie mam pojęcia. dobrze. Ale mogę zostawić polski. No, polski To mam. nie Gdzie? super. Można Ma zайти pan. по Mam. Co tu jeszcze? Марія, Numer можна? kamery, no komnat. A nie wiem. Все. Czyli ty. Dobrze. A maty euro, dolar, polski, ukraiński. No i znak zapłacę, no. Okej. Tak, bo ja to już wypłaciłem, no. To tam 1000. przygotowałem. Dobra, to koniec. I tak nikt tutaj pewnie już tego nie ogląda. Następna część i tak zasługuje na osobną odsłonę i sam nie wiem jeszcze jak do tego podejść, bo tego co zobaczycie to nam w telewizji nie pokazują. Skosiło mnie z nóg. Więc do zobaczenia w części 5.